Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, nyob zoo rau cov niam laus niam hluas lossis cov tij laug cov kwv txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Hnub no kuv Ntau Thoj zoo siab tshaj plaws uas kuv yuav tawm los qhia txog ib hauv tshuaj zoo tshaj plaws pab tau rau peb cov txiv tsev lub dag zog zoo npaum li cas no na. Ces muaj ntau ntau tus txiv neej nej kuj tau nug rau kuv hais tias peb muaj cov tshuaj zoo pab tau rau poj niam muaj tsev tub, puas muaj cov tshuaj pab tau rau txiv neej muaj zog no na yom. Ces hnub no kuv yuav los hais rau nej hais tias kuv kuj muaj ib thauv tshuaj kws nws yuav pab tau rau peb cov txiv tsev lub dag lub zog kws nws yog thauv tshuaj txiv neej ntawm no na yom. Nws yog thauv tshuaj txiv neej ntawm no, nws yog ib thauv kws yuav pab tau rau peb cov txiv tsev kom peb lub dag zog rov qab los na. Yog tias hnub no koj yog ib tug txiv tsev uas lub dag zog nyob nyob cia li pawv lawm lossis koj nrog koj tus hlub pw koj pw tsis tau ntev na yom, koj tuav tsis tau koj cov kua dej ntev, koj pw lub sij hawm sai sai xwb los koj cov kua dej cia los lossis koj cov kua dej ntawd nws tsis nyeem nws ntshiab ntshiab, lossis tej thaum koj twb ho ua tso tsis tau koj cov kua dej ntawd tawm los na yom, nws kuj yuav tawm tiam sis nws tawm tsis muaj zog, lossis yog hais tias koj yog ib tug txiv tsev uas luam cov dej ntawd lawm, koj lam tau lam xav xws li tias tsis muaj qab hau na yom, tsis muaj qab hau tiam sis thaum koj keeb koj tus poj niam lawm no ces koj ho keeb tsis tau thiab, koj keeb koj tus hlub lawm koj lub dag zog ho tsis tuaj no ces yuav tau thauv tshuaj ntawm no mus haus nws pab tau zoo tshaj plaws na. Ces thauv tshuaj ntawm no nws yog ib thauv tshuaj kws nyob rau peb teb chaws Nyab Laj lawv tsim los ntawm koom ti Nyab Laj thiab muaj ntaub ntawv los ntawm npus ib tes na yom, muaj ntaub ntawv los ntawm uas cov kws kho mob lossis ntawm teb chaws cov nom tswv lawv hais tias yog ib thauv tshuaj uas zoo tshaj plaws lossis lawv txo cai lossis lawv txais tos thiab nej siv lawm yuav tsis ntshai puas rau nej tus kheej lawm yav tom ntej, nws pab tau rau nej lub dag zog zoo heev. Tseeb tshaj plaws nws yuav mus pab rau nej lub raum kom nej lub raum rov qab muaj zog rov qab lim tau nej cov kua dej zoo na yom. Yog tias koj yog ib tug txiv tsev uas keeb tsis tau koj tus poj niam lossis koj pw tsis tau lub sij hawm ntev, kuv ntseeg tau hais tias koj lub raum nws tsis tshua muaj zog lawm ces koj mus ua hauj lwm yam twg los koj yuav ua tsis tshua tau na yom, thiab koj lub raum tsis muaj zog lawm nws lim tsis tau cov kua dej zoo no ces yuav ua rau koj muaj ntsis nyuaj nyuaj tso zis lossis koj ho tso zis coj cauj no ces koj siv tau thauv tshuaj ntawm no na. Ces yog tias koj yog ib tug txiv tsev uas kheev tu leeg tu saud mob duav tsaug ceg no los koj yeej siv tau thauv tshuaj ntawm no mus pab tau zoo tshaj plaws na yom. Nws yuav mus pab rau peb lub nrog cev, nws yuav mus lawv thiab qias neeg txhua yam txhua tsav hauv peb lub cev ko tawm los. Tiam sis thaum uas koj siv thauv tshuaj ntawm no lawm no ces koj yuav raug caiv xws li hais tias cawv npia na yom, yuav raug caiv cawv npia tsis haus vim tias koj tab tom siv tshuaj. Yog tias koj haus cov no mus lawm nws yuav mus lawv koj cov tshuaj no mus sai sai ces koj yuav zoo tsis tau mob thiab. Ces yog tias koj yog ib tug txiv tsev uas muaj mob es koj xav los siv tshuaj kho rau koj tus kheej zoo lawm no ces koj kav tsij caiv npia thiab cawv thaum lub sij hawm koj noj cov tshuaj ntawm no. Ces yog tias koj yog ib tug txiv tsev los koj xav tau thauv tshuaj ntawm no no los koj ho hu tau rau kuv tus xov tooj, kuv tus Ntau Thoj yuav saib txais tos qhia rau peb txhua leej txhua tus kom nej tau txais kev zoo mob zoo nkeeg na yom. Yog tias koj yog ib tug txiv tsev uas tab tom nyob rau qhov kws koj ntshaw txoj kev hlub tiam sis koj muab tsis tau rau koj tus txij tus nkawm, lossis koj tseem ntshaw me tub me nyuam, koj cov kab me nyuam tsis muaj zog, koj cov dej ntawd tsis muaj zog, koj cov dej ntawd los sai sai lossis tsis muaj zog es nws mus ntaus tsis tau koj tus niam tsev lub qi tawg es koj muaj tsis tau me nyuam no los koj ho siv tau tais tshuaj ntawm no mus pab kom koj cov kab me nyuam ntawd muaj zog na, cov kab me nyuam ntawd rov qab muaj zog tuaj. Ces kuv hais rau nej hais tias thauv tshuaj ntawm no tsis yog ib thauv tshuaj kws kuv yuav coj los dag noj dag haus rau peb txhua leej txhua tus na yom. Nws yeej yog ib thauv tshuaj zoo uas kuv cov qhua tau siv zoo lawm kuv thiaj los muag, kuv tus txij tus nkawm lossis kuv tus txiv nws kuj tau siv lawm kuv thiaj li muag thiab. Nws yog ib thauv tshuaj uas peb paub los ntawm teb chaws Nyab Laj, los ntawm koom ti Nyab Laj na yom, koom ti Nyab Laj siv tso siab lug tsis ntshai, tsis ntshai hais tias yuav ua li cas rau nej tus kheej thiab tsis txhob ntshai tias yuav tshuaj cuav hlo na. Vim tias nws muaj xuv koom npuv tib si na yom, nws muaj xuv koom npuv lossis nws muaj mav vaig kuab, nej kuab tau mav vaig ntawm no thoải mái nws tsis ua li cas. Yog tias cov tshuaj nws tsis muaj daim tiaj na yom, nws tsis muaj daim tiaj coov haj zam no thiab nws tsis muaj lub mav vaig nej kuab ntawm no no ces nej thiaj ntshai tias yog tshuaj zam. Tiam sis yog tshuaj dab tsi los yog tias muaj lub tus tiaj ntawm no nej kuab tau no ces nej tso siab lug siv tsis ntshai tsis ảnh hưởng tsis puas rau nej tus kheej ib zaug li. Vim tias thauv tshuaj ntawm no kuv cov qhua lawv coob coob tus siv, muaj me nyuam coob coob tus siv pab tau rau kom nws tau txais txoj kev zoo siab los ntawm nws txoj kev hlub lawm thiab ntawm na. Ces yog leej twg xav tau no ces nej ho hu thiab nug tau tau kuv na.